na ganas hindi ka tayo. Yung kaparan. Hindi ka pa uwi. Oh, ito next. Yung kaparan. Ito. Mag-iap! Ala! Sige. Ala! Kita pinilukan lang. Pagalitan kami. Ala! Ala! Oh, yan lang, dalawang bibilugan mo. Ala! Ayusin manilim ng pasay. Big. Next pa. Big. Yung panwa. Color na. Dalawa sila. Red. May lamlampas anay. Kitang tararamidan ka to. What's the color? Nailamlampasin Liam. Nailamlampasin. Saan yung red mo? Wala kang kulay.